إن الحمد لله وحده والصلاة والسلام على من لا نبي بعده وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ХьагӀ. ХьагӀ иза дега Ӏамал ю. Эцу хьагӀно стаг ширкаллин тӀе а вуьгу, керстаналлин тӀе а вуьгу, даккхийчу къиношна тӀе а вуьгу. ХьагӀ бахьана долуша дин чуьра араволуш хуьлу. ХьагӀ бахьана долуша стаго стаг а воь. ХьагӀ бахьана долуш цхьаллиг цхьа бехк а боцуша стагана зулам до. Иза вайна хууш ду Къуръано хьан ма-дийццара. Жуьгташа элчане, Ӏалайхиссалату вассалам, ийман ца диллар билгалонашах билгало, бахьанашах бахьана хӀун ду аьлча, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, шайн къомах ца хилар. Цу кепара цара хьагӀ лецира, элча, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏарбох хилара, шайх бану Исраилах ца хилара. Сийлахь волу АллахӀ Дала ма-аллара: أم يحسدون الناس على ما آتاهم الله من فضله فقد آتينا آل إبراهيم الكتاب والحكمة وآتيناهم ملكا عظيما فمنهم من آمن به ومنهم من صد عنه وكفى بجهنم سعيرا. Цара до, цара йо хьагӀ, боху Дала. Цара йо хьагӀ цу жуьгташа элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, ша цунна пайхамаралла далар бахьана долуш. Ткъа ша пайхамар ИбрахӀиман, Ӏалайхиссалам, тӀаьхьонна а ма-делла, жайна а, иштта хьикмат а, пайхамаралла а. Масала, ИбрахӀим-пайхамаре, Ӏалайхиссалам, ма ву кӀант Исхьакъ. Ткъа Исхьакъе кӀант ма ву Якъуб, ткъа Якъуб иза Исраил ву. Аьлча цуьнах схьабевлла ма бу бану Исраил, и жуьгти. Цундела аша хӀунда лелайо хьагӀ, боху Дала, элчанца, Ӏалайхиссалату вассалам, цо, цу АллахӀ Дала шуна а белла хилча шорта пайхамарш. Масала, бану Исраили, царна бахкийтина болу пайхамаршах пайхамарш муьлш бу? Дера бу, тоьлла сийлахь пайхамарш ма бу: Якъуб, Юсуф, Юнус, Сулайман, Давуд, Муса, ХӀарун, тӀаккха иштта Яхьъя, Ӏийса, Закария, иштта кхин дуккха а пайхамарш ма бу, Ӏалайхимуссалату вассалам, баьхкина бану Исраилах. Марьям а, Ӏалайхассалам, АллахӀ Дала сийлахь йолу Къуръан чохь юьйцуш йолу, иза ма ю бану Исраил йоӀ. Цундела аша хьагӀ хӀунда лелайо, шуьгахь ма бу баьхкина пайхамарш а, боху Дала. Элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, ша эцу хьагӀнах лаьцна: إياكم والحسد، فإن الحسد يأكل الحسنات كما تأكل النار الحطب. Ларлолаш хьагӀнах, хьагӀно диканаш ду шуна стеган цӀаро дечиг даарх терра. ЦӀаро дечиг муха дуу, иштта диканаш дуу хьагӀно. ХьагӀ хуьлу хьол вехаш цхьаъ хилчи, хьоьга дан ца луш дерг цхьаьнга дан делчи, хьайн доцург кхечунна ду хилчи, иштта гуттар а чӀогӀа хьагӀ хуьлу дешначу нахана юкъахь, масала, шелла маттана шера валахь, шелла гӀараваьлла валахь, я шелла чӀогӀа ладогӀахь, масала, Бухари хьалоцу вай, АллахӀ реза хуьлийла цунна. Иза шен гӀала хьавеанчу хенахь, цигахь бухахь цхьа къеда хилла, эцу къедан цуьнан дешархой Бухари хьавеача, АллахӀ реза хуьлийла цунна, и Бухари волчу хьабаьхкина-кх уьш, цуьнга деша. Эцу къедо цунна тӀе цӀе кхоьллина, иза Къуръан кхоьллина ду олуш ву шуна аьлла. Амма шега аьлча, цо лачкъа а до шуна аьлла. Цу кепара цара и цӀе кхоьллина, берашка тӀулгаш доттуьйтуш, кхидӀа шаьш а цунна тӀе цхьа вон цӀе кхоьллина, цу гӀалара араваккхийтина цара иза. ДӀа кхечу гӀала вахча, цигахь а иштта цӀе кхоьллина цунна тӀе. Кхечу бухахь волчу имамо цӀе кхоьллийтина Бухарин тӀе, иза шелла чӀогӀа наха лоруш хилар бахьана долуш, аьлчи хьагӀ ю иза. Эцу кепара АллахӀ Дала Къуръан чохь вуьйцуш ву Адамин, Ӏалайхиссалам, ши кӀант. Цаьршиннах цхьаболчара Къабил, ХӀабил олу. Цаьршимма закат делла, амма цу хенахь муха хуьлуш хилла закат делча, таханлерчу дийнахь санна, къечунна, мискачунна, АллахӀ Дала сурат Бараат чохь, Тавбат чохь буьйцуш бу-кх бархӀ стаг: «إنما الصدقات للفقراء والمساكين», аьлла, иштта кхидӀа а. Баккъала и закат луш ду аьлла, мискачунна, къечунна, иштта кхидӀа а. Амма цу хенахь закат муха луш хилла хьуна аьлча, уггар хьайн тоьлларг, диканиг лома тӀе охьаюьллуш хилла, Далла санна и закат къобал динехь, циге цӀе йогӀий, и закат, и цо йиллина йолу хӀума ягош хилла. И ягарца гучудолуш хилла цуьнан закат АллахӀ Дала къобал дина хилар. Амма и яга ца йича, иштта гучудолуш хилла АллахӀ Дала цуьнан закат къобал дина ца хилар. Ма-хиллара, масала, хӀонс хӀокху умматан магийна, амма хӀара уммат доцчунна цхьаллиг цхьана умматан магийна а йоцуш. Цу кепара хьалха дӀабахана болчу пайхамарша, Ӏалайхимуссалату вассалам, шаьш мостагӀчуьнгара хӀонс яьккхича, цара хӀун деш хилла, и ша йолу хӀонс цхьана метте гулла а йой, охьаюьллуш хилла, цигахь цӀе йогӀий иза йогуш хилла. Цу кепара АллахӀ Дала и къобал еш хилла. Амма Адамин, Ӏалайхиссалам, шина кӀантан цаьршимма закат делла. Амма цхьанна и къобал хилла, вукхунна иза къобал ца хилла. ХӀунда аьлча цхьамма уггар тоьлларг, диканиг делла шен иза. Уггар тоьлларг, диканиг делла цо шен закатах. Цундела цуьнниг Дала къобал дина. ШолгӀачо закат делла, амма уггар гӀезаниг, эгӀазниг, телханиг, яхкалуш ерг, ледарниг, мархалла елларг, Дала цуьнниг къобал ца йина. ТӀаккха вукхо хӀун аьлла, цуьнца хьагӀ хилла, цабезам хилла. «إني لأقتلنك», аьлла цо, со Ӏаннена Ӏийр ма вац, айса хьо ца вуьйш, аьлла цо. ТӀаккха вукхо аьлла: «Ахь шена куьг айахь, амма ша хьуна ойур ма дац куьг». ТӀаккха амма цо и тоьхна вийна. Вашас шен ваша вийна. Вер бахьана хӀун дара хьуна аьлча, цигахь цо шениг къобал ца дар, цуьнниг къобал дар. Кхин цхьаллиг цхьа даьлла къа а дацара цуьнан, кхин цхьаллиг цхьа цо дина зе а, зулам а дацара цунна. Цо хӀун гойту? ХьагӀно стаг вер тӀе вуьгуш хилар. ХьагӀно стаг вер тӀе вуьгуш хилар. И мел ирча хӀума ду. Нанас дена вина волу ваша вийна, дийна пайхамар волуш, Адам, Ӏалайхиссалам. Ткъа Адам ма ву АллахӀ Дала шен куьйга кхоьллина, Ӏалайхиссалам. Ткъа Адам ма ву, Ӏалайхиссалам, ялсамани чохь хилла. Амма хӀетте а цунна хьалха кхиъна волу шина кӀантах цхьамма кӀанта важа кӀант вийна. Вай хӀун ала гӀерта? Эцу хьагӀно шен да, оццул тоьлла волу шен дена уллехь ша волушехь, амма и хьагӀ хьалха а яьлла, хьагӀ тола а тоьлла, эцу хьагӀно тӀететтина иза шен ваша веранна, ве а вийна цо шен ваша. Цу кепара и верца дакъаза ваьлла иза. Адам, Ӏалайхиссалам, лаьллина иза. Иштта, хьо дӀахьаьжча, АллахӀ Дала сурату Юсуф чохь хьадуьйцу. Юсуф-пайхамарца, Ӏалайхиссалам, хьагӀ хилла хилара, цуьнан шен дена бина болчу вежарийн. Цара хӀун боху хьагӀ хилар, Юсупегара даьлларг хӀун ду цигахь, Ӏалайхиссалам? Дена и дукха везаш хилар ду-кх. Ткъа дена и дукха везача хӀун ду? И цӀа далахь, жима ма ву иза. «إن يوسف وأخاه أحب إلى أبينا منا», боху цара. Баккъала Юсуф а, иштта цуьнан ваша Бинямин а дукха везаш ву вай дена, вайл а, боху цара. И ла ца делла-кх цаьрга. ХӀорш кхиъна бевлла, мажош евлла, кхиъна бевлла кегий нах бу, ткъа Юсуф а, Ӏалайхиссалам, цуьнан жимах волу ваша Бинямин а, и шиъ а жима шиъ ву. Жима ши бер ду и шиъ, 6 шо, 5 шо, иштта хенаш ю церан. Уггар дукха 8 шо, кхин хан яц церан. ХьагӀ леладо хӀума даций, хьайн дена вина волу жимах волу ваша, хьан дас хаьа хьаьжча, хьо маж яьлла воккха стаг волуш, хьаьжча хӀунда хуьлуш ю хьан цуьнца хьагӀ? Жима волу дела хьоста, хьо санна воккха ма хиллина. Хьо санна жима стаг ма хиллина, тӀаккха бер санна хьоьстур ма ваций хьо цо, тӀаккха хьеста а ца ло. ХӀунда аьлча шен цхьа хан, меттиг хуьлу-кх и хьостуш, ца хьостуш. Цундела жима долу бер хьаьжча хӀунда хуьлуш ю цуьнца хьагӀ? Амма церан хьагӀ мел гена яьлла хьуна аьлча, вовшах а кхетта, барт бина-кх цара, вайна ма-хаъара. Вуьйр ву вай аьлла. Вуьйр ву аьлла сацам бира цара. Амма царна юкъахь волчо цхьамма элира: «Вен ца воь вай иза, гӀу чу кхуссур ву вай иза», – аьлла. Юха гӀу чу а кхоьссина, кхидӀа вайна дийцар хууш ду. Амма цигахь и хьал хилларг муха ду хьажал: хьагӀ. ХьагӀ бахьанехь эцу шайн дена новкъа даийтина цара. ХьагӀ бахьанехь эцу шайн дена вина волу ваша гӀу чу кхоьссина цара. Иштта хьагӀ бахьанехь шен да а, и шен ваша а 40 шарахь иштта латтийна цара, къастийна. Ткъа шен да цунна чӀогӀа сагатдеш, Якъуб-пайхамар, Ӏалайхиссалам, бӀаьрса дайна хилла. Аьлча, шен дена шайла дукха везара аьлла, и жимах волу ваша, иза гӀу чу кхосса велла хӀума ма дац иза. Амма хьажал цигахь, эцу хьагӀно хӀун дойту? Эцу хьагӀно юха хьо мел юьхьӀаьржа хӀотто. ХӀунда аьлча юханехь и вежарий мел чӀогӀа юьхьӀаьржа хӀиттина. И шайн Юсуфс ша ву аьлча: «أأنت يوسف؟ أنا يوسف وهذا أخي», аьлла цо. «Хьо ву-кх и Юсуф?» аьлла. «Со Юсуф ву», аьлла цо. «ХӀара шен ваша ву», аьлла цо, нанас дена винарг. Меттахь юьхьӀаьржа хӀиттина и вежарий. «ДагадогӀий шуна, аш шеца динарг?» аьлла цо. Ша гӀу чу кхоссар, ша жима бер долчу хенахь. Хьажал, и хьагӀ бахьанехь дуккха пуьташ а боьттина цара. Тхоьца ловза ваийтахь, хӀумма дийр дац аьлла, юха и барзо виъна аьлла. ТӀаккха цхьа уьстагӀ бийна, цу уьстагӀ цӀий цуьнан куча тӀе а хьаькхна, барзо виъна, хӀара цӀий ду хьуна аьлла, بدم كذب. Харцонца пуьташ буттуш, цуьнан куча тӀе цӀий хьаькхна, цуьнан цӀий ду аьлла, пуьташ боьттина цара. ТӀаккха Юсуфана ямартло йина цара, дена ямартло йина цара. И шадерриге стенна тӀе доьгӀна ду аьлча, хьагӀнан. Эцу хьагӀно стаг цу кепара ширкалли тӀе а вуьгу, стаг вер тӀе а вуьгу. И хьагӀ нахаца хилла ца Ӏаш, и хьагӀ шен чохь болчаьрца а хуьлу. Шен нанас дена вина волу вешица а хуьлу, Адам-пайхамар, Ӏалайхиссалам, шина кӀантана юкъахь ма-хиллара, аьлча цхьанна вукхуьнан. Эцу кепара вежаршна юкъахь а хуьлу, Юсуф-пайхамар, Ӏалайхиссалам, вежарш цуьнца хьагӀ лацарх терра. Эцу кепара жимачун, воккхачун юкъахь а хуьлу. Вай ма-аллара, юха а, Юсуф, Ӏалайхиссалам, жима бер дара кхиаза, амма цуьнан вежарий баккхий нах бара кхиъна. Амма хӀетте а эцу бераца хьагӀ лаьцна, пуьташ боьттира цара, ямартло йира цара. ТӀаккха шен дех даьккхина, и бер гӀу чу а кхоьссина, кхидӀа иштта иза дохка дӀа а дигира, 40 шарахь хьийза а, аьлча юкъ меттиг йолуш шайна. Цо хӀун гойту хьуна аьлча, хьагӀно доккха зе до, хьагӀно доккха зулам до. ХьагӀ иза вайна хьоьхуш шайтӀа хуьлу шуна вайна. Цундела элчано аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Абу ХӀурайрегара хьадеана хьадис ду: «إياكم والحسد». Ларлолаш хьагӀнах. «فإن الحسد», баккъала а хьагӀ, хьагӀно, «يأكل الحسنات», аша дина долу диканаш дуу шуна. ХӀун дика? Массо а дика а. Массо а дика Ӏамал а. Ахь делла долу сагӀа, ахь дина долу Ӏумрат, ахь кхаьбна долу марха, ахь деш долу Къуръан, хьан ша долу хӀума цу хьагӀно дагадо хьуна. Цу хьагӀно гӀийбат дойту хьуна, бухӀтан дойту хьуна, цӀе а кхуллуьйту хьуна. Цу хьагӀно кхидӀа долу даккхий къинош дойту хьуна ширкаллий, керстаналлий тӀе кхаччалца. Цундела хьагӀ иза магийна яц. И магийна яц, хӀунда аьлча эцу шегахь и хьагӀ йолчо, и хьагӀ ерг хӀаллакво цо. Цундела Элчано, Ӏалайхиссалату вассалам, кхечанхьа боху: «لا تباغضوا», вовшийн оьгӀаз ма эгӀийла шу, «ولا تحاسدوا», вовшийн хьагӀ ма хуьлийла шу, «ولا تدابروا», вовшийн баккхаш ма беттийла аша, «ولا تقاطعوا», вовшийн хеда ма дойла аша гергарло. «وكونوا», шу муххале а хуьлийла, «عباد الله إخوانا», АллахӀан лайш аьлча, цунна муьтӀахь а долуш вежарий. «ولا يحل لمسلم أن يهجر أخاه فوق ثلاث». Иштта бусалба стаганна мегаш ма дац, хьанал а ма дац, шен вешех дӀахаьдда Ӏа кхаа дийналла совнаха. Цундела хьагӀ иза ю диканаш дагош, вонаш алсамдохуш. ХьагӀно стаг керстаналли тӀе а вуьгу, ширкалли тӀе а вуьгу, стаг веран тӀе а вуьгу, бухӀтанна, гӀийбатан тӀе а вуьгу. Цу кепара хьагӀно ахь йина йолу дика Ӏамал йойу, цуьнан меттана хьуна вон Ӏамал схьа а йогӀу. والله أعلم. АллахӀ Дала вовшийн дезначарах дойла вай, геч а дойла вайна, бусалба долуш бен далар ма лойла вайна. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.